Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 21 tarík Julai 2020, mongolbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surki ókkol. Fura decót insáni hók maçi gorát roiyé dé hínor babote Bormáttu hámaka juab diya foribó hoiyé hókkor dhái. Arkanor Ruháingar mosola hál goríbar babote Bormár uore dec-bidecí pabondi lagaibár aros Bangladecór. Ham horos nái dé maincóre NGO ttú modot gorédde hítarattú bák lodde adde noóiya bahana ókkol di thiañ lor farar zimmadar ókkole Mongdot. Bidecór hóboror surki. Libiyat militeri mutayen goríbar faisala Ijiptor parliamentot. Hóboror kúlasa. Bormár NLD-r hókumot adde militeri ókkol mili dec-bidecí kanun nomani Arkan loiyóddo fura decót ódor baáre insáni hók maçi gorát roiyé dé hín bon gorí fura decót insániyotir hálot torki goríbolla dec-bidecí NGO ókkole barbar Bormár hókumotóre hoóat roiyé dé hín Bormár hókumote mani solibólla furafuri nakamiyab buli gelda hailla dec-bidecí insáni hókkor dhaiyór torfóttu hoiyé. Fura decót insáni hók maçi gorédde hosúrbon ókkolóre kanunor tole aní dec-bidecí insáni hókkor tokka motafeke bisar goríbolla nakamiyab óiye dé buli US buniyadi Human Rights Watchor torfóttu gelda hailla UN Human Rights Councilot riport tulí diyé dé híbat hoiyé. Fura Bormát insáni hókkor hálot loiyóddo oinno bodolaw ókkol aníbar babote 2015-or búçor age NLD-r hókumote dec-bidecí somác loi wada gorí baade yó aam maincé bút di tuillé dé Aung San Suu Kyi-r NLD-r hókumote torki gorí nofaré buli yó Human Rights Watchor riportot hoiyé. Fura decót insáni hók maçi goróiya ókkolóre bisaror tole aní bisar goríbolla Bormár hókumotóttu honó erada nái dé híyan zahér óiye buli Human Rights Watchor Eciyar hissár zimmadar Phil Robertsone hoiyé. Fura Bormát hákiki insáni hókkor hálot torki goríbar babote Bormár hókumotór siríf miçá hotá loi noó, hákiki ham loi muúmikká torki goríbar babote UN membar dec ókkolóttu Bormár hókumotóre saf doon sá buli yó híbaye hoiyé. 2015-ot Aung San Suu Kyi-r NLD-r hókumot boni baadolóti fura decót Arkanor Ruháinga, Mok, Kerri, Keccí, Cen loiyóddo oinno koum ókkolór hélaf ódor baáre insáni hók maçi gorá barí giyé goi buli yó riportot hoiyé. Bormár hókumotór fous ókkole aam maincóre zulúm gorédde hínor babote Bormár hókumotóttu dec-bidecí somacóre hámaka juab diya foribó buli yó Human Rights Watch, HRW-r torfóttu hoiyé. Bormár militeri idara loiyóddo oinno átiyarwala fous ókkol mili Arkanor aam Ruháinga ókkolóre jenosaid gorí házar házar Ruháinga Arkanot cóhid gorí félai, lak lak Ruháinga ókkolóre bolazuri Bangladecót fargarái diyé dé Ruháinga hín beggúnore wafes Arkanot foóñsaibolla Bangladecór hókumote dec-bidecí somác loi kucíc gorí zailé yó Bormár hókumotór saidóttu Ruháinga ókkolóre wafes loibar babote sóiyi juab adde ham nogorédde híyanolla Ruháingar wafesir ham bosóror for bosór fissá ói zai kemot Ruháinga ókkolóttu tokolif faa forer. Bangladecót bolazuri fargarái diyé dé Ruháinga ókkolóre wafes loibar babote Bormár hókumote egiriment motafeke ham nogorédde híyanolla Bormár hókumotór uore dec-bidecí códorir pabondi lagai Ruháinga wafes loibar babote Bormár hókumotóre saf dibolla Bangladecór forin ministrittu dec-bidecí hókumotóre aros goijjé. Bormár hókumote mari dóri Bangladecót bolazuri fargarái diyé dé Ruháinga ókkolóre wafes loibar babote Bormár hókumotóre saf dibolla Bangladecór forin ministar Dhoktor A K Abdul Momine Bangladecóttu bodola ói zargói dé Espeinor embesidor loi hotá hoiyé dé thaimot Bangladecór forin ministar Dhoktor A K Abdul Momine aros iín goijjé dé dahá giyé. Ruháingar mosálar babote Espeinor hókumote Bangladecór hókumotoré sáñt di zadde híanolla Espeinor hókumotoré forin ministrir torfóttu cúkuriya zahér goijjé. Ar Bangladece toitta sáhara diyé dé Ruháinga ókkolóre izzot hefazotir sáte Bormát wafes goríbar babote Bangladecór hókumote dec-bidecí tokkat mehénnot salai zaibou buliyó hoiyé. Uttor Arkanot túra-múra Ruháinga ókkol asé dé hítararé hókumotor zimmadar ókkolé boóut dhílla bahana dahái kúla-mela ham horos gorí solafíra goittó nodedde híin adde baricár thaimot Ruháinga ókkolé ham horos gorí hái nofári duk fadde héndilla kessú Ruháinga ókkolóre dec-bidecí somajottú modot gorédde híntu fara zimmadare bolazuri bák loi felór buli hoiyé. Soledde mácor 10 taríkka NRC namor NGO uggúaye Mongdó Cúdafarar Zadifara de Mazórfarar kessú duk fadde Ruháingar femili ókkolóre thiañr modot goijjíl. Gelde 10 taríkor din NRC namor NGO híba Cúdafarat foóñsi fara zimmadar Monir Ahmodor bíçat 60 gór maincóre gór físe 2,16,000 or dóre thiañr modot goijjé dé híntu bútottu thiañr modot faiyé dé híin loi manúic fara zimmadaror bíçar bútottu niyoli nozaibár age fara zimmadar Monir Ahmode zon físe 1,16,000 or dóre thiañ loi félai baki 1 lak thiañr dóre gorif maincóre faito diyé dé buli Mongdóttu ar Visionot hoiyé. Héndilla yar age NGO torfóttu modot diíl dé híntu yó fara zimmadare gorif maincór mododor thiañ híin hái felail dé asé buli hoiyé. Baricár thaimot Ruháinga ókkolé ham horos gorí nofári háitoloitó duk fadde thaimot baáror NGO ókkolé kessú modot dedde híntu yó fara zimmadare bák loi feledde híanolla faijja maincé ocánti zahér gorér buli hoiyé. Héndilla Mongdór uttore asé dé Lobboza hoóde Bokcú farato hoek fara mili 600 háñsa-háñsi gór ókkol asé dé hítararé yó gelde 17 taríkka NRC adde MHD NGO mili gór físe 2,16,000 or dóre thiañ modot goijjíl dé asé. 600 górolla modot diyé dé híntu bútottu siríf 300 góre fai baki modot gín fara zimmadar Kasime baçi nodi nizor fáidalla estemal gorí félaiyé buli yó Mongdóttu hoiyé. Baricár thaimot maincé ham horos gorí nofári háitoloitó duk fadde manúic híinoré NGO ttú modot gorédde híin fara zimmadare cúndor gorí baçi nodi hái feladde híinor elakar maincé bisaror dabi gorér. Héndilla arek dháhottu Mongdór doinor Ciyara farato 2017ot jenosaidor zoriya mojburi Bangladecór sáhara luwa gói foijjé dé héndilla manúic nái dé gór ókkol bisi kini hái feledde adde oinno farar manúic Ciyara fara zai sáhara loiyé dé héndilla maincóttu fara zimmadare bolazuri thiañ usól goijjé buli yó Mongdóttu ar Visionot hoiyé. Bormár hókumotor jenosaidor baade Uttor Arkanot túra-múra Ruháinga ókkol asé dé hítara hókumotor zulúmor tole asé dé híin baade yó nizor farar zimmadar ókkolor perecanir tole asé dé híano zahér goijjé. Bidecór hóbor. Libiyat pawaror hoijja soledde híbat dec-bidecí somaje mani loiyé dé hókumot adde Turkir hókumot loi Libiyat baáror maincór dohól diya bon goríbolla dabi gorédde thaimot gelde hailla cómbar din Ijiptor palimenot Libiyat militari ókkol foóñsaibolla faisala loiyé. Dec-bidecí somaje mani loiyé dé Libiyar hókumotoré Turkir militari ókkole sáñt dedde hítarar hélaf Ijiptor presidente militari karwai goríbou hoi dóñk lagai baade Ijiptor palimenottú honó muhálefot sára Libiyat militari mutayen goríbolla faisala loiyé dé buli hoiyé. Ijiptor hókumote Libiyat militari mutayen goródde óile nuwa gorí Libiyat aam maincór moot óibo dé híanolla zoldittú zoldi maramari gorá tíyagaráibolla Libiyat asé dé UN miconor zimmadare aros gorí hoiyé. Gelde hailla Libiyar babote Turkir Ankarat Turkir difens ministar dec-bidecí somaje mani loiyé dé Libiyar difens ministar adde Maltasor difens ministaror mazé tin kuitta mitin goijjé dé híbat Libiyat átiyar dóijje dé dhayor kamandar Khalifa Haftarore sáñt diya bon goríbolla dabi goijjé. Libiyat cánti ar héfazoti kayem goríbolla osá di raikké dé átiyar dóijje dé dhai Khalifa Haftarore sáñt diya zoldittú zoldi bon goríbolla gelda hailla Tin decór difens ministaror mitinottú Turkir difens ministare dabi gorí hoiyé. Ek dhákottú dec bidecí somaje mani loiyé dé Libiyar Government of National Accord, GNA re Turkir hókumote sáñt der, ar ek dhákottú Libiyat átiyar dóijje dé dhái kamandar Khalifa Haftaror dháiyoré United Arab Emirates, UAE adde Raciyaye sáñt der. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr. Ar bicén sóiya de fúnaiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.